E toe ofo alofa ma faatalofa atu Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa le atunuu e pele ia te au. I lenei foi teauliga lua o le ta polokalame faifaipea. Samoa e le atunuu pele o lea ua i ai le asaga ma le tafolauga i le amataina o lenei vaiaso sa aemaise foi o tiute ma faiva o galuega o lele o lo o fitaituga i ai le paia o Samoa potopoto aua lava le sailiga malo. Ia, manuia le tino. Ioe. Le manuia aua lava le atinaeina o aiga, le tausiga o nai alo ma tatou fanau, ia aemaise foi o le Atua ma Lona finagalo paia, ae a lo ta sao ia Manuvao aua lava faigamalo i so o se atunuu, ia, o lo o faapena ona papaaao ai ma alaalatai ai le paia potopoto o oe Samoa, aemaise lou faamalama i Susue ma Papalii. Ioe, lo ta sao, le agalelei faifaipea i le tapuai mai i fanua o nai o tatou tuaa ma matua o aiga i le tofi o oe ma Papalii le Tamapaua ae le polago mai le Atua o Sapaota. Se le atunuu e ese le pele ia te au, pele ia te oe. Ia, what a beautiful Samoa. Ioe. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale, malo le tauatai se ua faafetai le malaga. Faafetai tele i lau tapuaiga. A o lenei taeao Samoa, ia, afifio maia. Ioe, tala mai aao ma maliu mai le paia o oe Samoa potopoto i le Maota nei. Ua maea tapena le alofā o le Maota ua lava o ta falatoso i le ta feiloaiga, ia, i lenei taeao matagofie, aemaise Samoa e. What a beautiful day. Ioe, le aso matagofie ua foai mai e le Atua o Sapaota, ia, i lo outou soifua ma si ou ola faatauvaa. Le galuega faifaipea, le galuega faaauau, le galuega tufono ma le galuega e fagufagu ai le tapuaiga a oe Samoa la'u pele, Papalii lenei i le tamapaua ae le polagu. A ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le auga o aute, le autū o mafaufauga ma le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e i le taeao liugalua lenei, ia, aua lava le tapuaiga faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame i galugalu ma fesootaiga faaneionapo lea Samoa e, ia, ua e sila maioa ma e taga'i mai ai i tulaga e pei ona i ai le polokalame, tufono tuualaga, talanoa atu, Papalii fio i vaa tāula mo le lua, ma motugaafa faatamapaua ae le polago. Ua tautino le auga o aute, le autū o le lauga. Ua tautino le afioga i le alii faipule o Faleata le 3, fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. O le susuga ia Sam, o le molimau ola i le oti o le atalii ia Tuau. Tautinoga lena Samoa. Mai le fofoga ma upu ua talanoa mai ai le faipule o Faleata le 3, Lealailepule Rimoni Aiafi. O Sam, o le molimau ola i le oti o Tuau. Ae le i tuua e lana afioga i le alii faipule Samoa e lo ta atunuu pele o Samoa o lea e i ai i totonu o Aotearoa i le taeao liugalua lenei. Ua ia tautino foi, ua ia talanoa ma faatonuina leoleo o lo ta atunuu i o latou sailia ma sueina. Samuelu ia aumai lima o leoleo. Wow. O le autū lena o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polaga o Samoa e ma o le motugaafa foi lena i le taeao lenei, ia ua lava lau tapuai faafogafoga i tulaga e pei ona i ai le tufono o le tuualaga. Ae o le tuumusu o pulotu ma le tapuaiga lenei Samoa e i lau sila maimoa i le ta polokalame, e le o manofo upu tautino. E le o manofo i latou. O lo latou tuufeula mai pea mo latou tuumumusu mai pea. Papalii, aua le foi, sa le solomuli. Tuualaga pea i le mataupu lenei, ina ia taulu taulu aua le tapuaiga a Samoa e ma lau faafogafogaaga oe le atunuu pele. I ai le taeao malama. E i ai le taeao e aumai ai e le Atua o Sapaota le tali manino i le mataupu lenei, ia ua lava le le mautonu o tulaga o lo o faapea ona fetosoaina ai le tofa, le moe, le faaututaga aemaise, ia, o le tapuaiga a Samoa. Mafua i se a? Samoa e le o toe po malae. O se mataupu ua aliae, lona matautia le ogaoga, ae foliga mai Samoa o le aafiaga o tulaga e pei ona i ai le aufaipolokiki i le mataupu lenei, ua ufiufi faamanusina ai tulaga o le taua o le mataupu ua leva na tatau ona maua i ai e Samoa potopoto ma Papalii i le tamapaua ae le polago. Talofa e i le tapuaiga lea, le tali manino. O le a oo i ai le aotelega o le tufono o le tuualaga Samoa e mulimuli mai, aua lava lau tapuai faafogafoga i le ta polokalame. O lo o tuufesili le tapuaiga a Pulotu i le taeao liugalua lenei Samoa. Po o fea o i ai le Taitaifono o le lakapi a Samoa? O au ua faateia i le tuumumusu. Ioe. Ae ua tuufesili le tapuaiga a toeaiina ma loo matutua, talofa e. Leaga o le upu tautino Samoa, sa e tapuaia, sa e po le fala, sa e tapuai, o oe o le fepo. A o alofaiva, alo ma tama fanau o le ta atunuu aua lava se ai o Samoa i le ipu o le lalolagi. I upega tafailagi Samoa e i le taeao liugalua lenei, ua le itiiti tala. Ua sili foi tala o tulaga e pei ona i ai le taaloga i le va o le ta manu Samoa ma le au a Engelani i loo tala o alo. Toatele i latou ua faailoa lo latou lagona faanoanoa, ita, ona o tulaga e pei ona vaaia ma molimauina e outou fofoga ma o tatou mata i le tatou tapuaiga Samoa a, i le le tonu ma le le sao o tulaga e pei ona faagaoioiina ai ma faatinoina ai, e le gata i le laufali, o lea o lo o tilotilo mai i le TV, ia ma tulaga e pei ona i ai le taaloga i le va o au tama fanau, le ta manu Samoa, aemaise lava o le au malosi a Engelani. Ia, ae o le fesili lena Samoa. Fea o i ai le Taitaifono? Fea o i ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o ia o le Taitaifono o le Lakapi a Samoa i le taeao liugalua lenei? Ua momoli faitioga a nisi o tagata e ese mai ia Samoa i le taaloga lenei ma lona faatinoina, agai atu i le lakapi a le lalolagi. Ua momoli foi faitioga a tama fanau o le ta atunuu Samoa e na iloga le tulai mai ma tautua ma taaalo. Avea i latou, ia, ma sui o le ta Manu Samoa i le tele o tausaga ua tuanai. O le faafesili lena. Aisea ua gugu ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o ia o le Taitaifono o le lakapi a le ta atunuu i le taeao liugalua lenei i le mataupu lea? Ua gona se leo faitio. E te le o faafofoga foi i Samoa e ma lologo le tapuaiga a Pulotu i se tuualaga a le tamaloa fai mai o ia o le tagata e sili atu ona poto. O ia o se tagata e sili atu ona amanaia. Ioe, amata mai lava le Taitaifono o le lakapi a le lalolagi i tulaga e pei ona i ai. A, a oo ona talanoa mai Papa Stu i Samoa, sole, ioe, o ia ma le mea atoa. Aisea ua le faitio ai? Aisea ua le momoli ai se lagona o le lakapi a le ta atunuu Samoa e agai atu i le IRB po o le Komiti Faafoe o le Lakapi a le Lalolagi i tulaga e pei ona outou molimauina le faatinoina o le taaloga a alo ma tama fanau o le tatou. Talofa e, talofa i alo ma tama fanau o Samoa. Ua gugu Tuilaepa. E tau lava ina ou faamanatu Samoa e tulaga na malaga atu ai ma valaaulia e Tuilaepa le Taitaifono o le Lakapi o le Lalolagi le Susuga ia Christopher o whoever. O le a le mea na outou molimauina ma mata o Papalii i le tamapaua ae le pola? Sole! Na fai ai i ai le suafa matai. Ioe. O le matai Samoa, le palagi lenei i le taeao liugalua lenei. Pe ua na o se vaega e faailoa atu ai i le lalolagi aemaise o le Taitaifono o le lakapi o le lalolagi, o, o Tuilaepa o le sifi o Samoa. A, o Tuilaepa lava o le tagata e faapena ona tietie mai faapea i tulaga e pei ona i ai le va nonofo o le ta atunuu. A lea ua, ua gugu. Sa tatau ona momoli sona lagona Samoa. Ia, po o le mea ea o le toeaina i le taeao liugalua lenei, ua valevale matua o ia. Ioe. Ua le mafai e si ona mafaufau le felanunuai ma le anoanoai Samoa e a o mea o lo o faapena ona pupū i ai le manaoga o lona loto. Ua faagalo ai ia te ia, o ia o le Taitaifono, o le lakapi a le atunuu sa tatau lava ona aliae i le taeao liugalua lenei, a sona leo malosi e faitioina ai le faatinoina e alii laufali o le taaloga i le va o tama fanau o le atunuu, le manu Samoa a le atunuu, ia, aemaise o le au o Engelani. Ia soia ia. E pau le siulea ua maua e le ta polokalame mai le Taitaifono o le lakapi a Samoa i lau tapuai faafogafoga Samoa, e toe oso le la. Ia, e toe oso pea le la. Tatou toe tapena i le isi 4 tausaga ua lava le isi foi ipu o le lalolagi. O se kui faamoe, ou mafaufauga ma ou lagona ma faaupuga ua lologo i ai le tapuaiga a Pulotu, lau susuga Sailele Malielegaoi, o oe o le Taitaifono. O le tufonoa o Papalii i le tamapaua ae le polago e le toe solomuli. Ioe. Leaga o le suafa mamalu o le atunuu lea o lo o tauaveina e alo ma tama fanau o Samoa i so o se taaloga aemaise le lakapi Samoa. Aua e valevale matua Tuilaepa. Tuu le lakapi a le atunuu. Pulou le ie ma le povi faamavae i le taeao liugalua lenei. Upu tautino. Ua lava lena saili mea i totonu o le lakapi a Samoa ma le faaaogaina o alo ma tama fanau a le atunuu e sue ai so outou lelei. Me lava ona tufono Papalii Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Tuilaepa, o i latou uma o lo o lotolotoi i le polokiki, lea o lo o aafia i totonu o le iuni lakapi a le ta atunuu i le taeao liugalua lenei. Ua tatau ona savavali ese uma i latou. Ua tatau ona latou tuua le lakapi a le atunuu, tuu mai. E le oge tagata lo ta atunuu Samoa aemaise o tupu ma tamalii, tama fanau a le atunuu. Ioe, sa o latou tauina le taua i taaloga. E matuai tumatie ai Samoa i le lalolagi ma tosina mai ai le lalolagi i si o ta atunuu, si o ta motu, le tofi o oe ma Papalii, a, na aumai e le Atua o Sapaota. Fea o i ai le Taitaifono o le lakapi a Samoa? Ua pulou le ie ma le povi. Ioe. Se na o mea gau si a tatou amio Samoa ai. O le tuumusu lena a Pulotu. Ua tatala ai mafaufauga faatamapaua ai le polaga o Samoa ai i le lakapi a le atunuu aemaise o tulaga e pei ona i ai le taaloga i le va o au tama fanau le ta manu Samoa aemaise le au malosi a Egelani. O le tatalo a Papalii i le tamapaua ae le polago tama fanau a le atunuu sa outou tauina le taua. Momoli le agaga ma faamauina le agaga o le faamalo ma le faafetai. Faafetai, faafetai tele i lo outou tautua atunuu. Ioe. Ia faamanuia le Atua o Sapaota i alo ma tama fanau o le atunuu. Ua le gata i le lakapi Samoa ae so o se taaloga. Lea o lo o sauni atu le tatoa Samoa i le taaloga, ia, ma matou nei i Aotearoa, le Kiwi, le aso 21 o Oketopa le masina lenei Samoa. E le o toe po malae i le maualuga na ave i ai le suafa o Samoa e alo ma tama fanau o le ta atunuu i le lakapi liki e faatamā ai Tuilaepa. Ae i le faalogologo a le tamapaua ae le polago i siʻu leo o Sailele Malielegaoi i tulaga e pei ona talanoa ai i lana polokalame masani i po Aso Sa agai atu, ia, i le polokalame i Sini i Ausetalia o lo o faapena ona faatalanoa ai pea le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. A, Samoa, e foliga mai ua agai i le toeaina, ioe, agai i le toa Samoa ae faagalo le manu Samoa, ai o le alagugu lea. Sole, se ua lava lea. Ioe, e le valea Samoa ma lana tapuaiga, ae aua lava ne i galo, o le tapuaiga a le atunuu ma o le tapuaiga a Samoa e mamala toe mamana. Ua tele faamatalaga i taeao liugalua lenei Samoa e ona o tulaga e pei ona tuualaga ai se tasi o tama'i failauga. Ioe, tama'i failauga o le talalelei i luga o api o foliga. Na ou faateia anapō ina ua tuuina mai e se tasi o faauo ia te au ma ou matamata ai i tulaga o lea foi talavou ma lona foi taumafai. O le upu tautino Samoa, e ese lou faaaloalo i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua Upu tautino. Susuga i faafeagaiga, faifeau, taitai o ekalesia, aposetolo, po o ai lava. Ioe, afioga i patele tamaitai sa, e tumu papalii i le faaaloalo. Pe toeaina, pe matua, se o lava i se talavou ua tufono ma ia uiina le Tusi Paia a le Atua ma laugaina le finagalo paia o le Atua. A, ou te taumulimuli ou te faaaogaina. Ai le faalogologo i le talavou nei ma le atalii lenei Samoa, e faanoanoa le loto. Ioe. Talofa e. Talofa e po o se atalii o ai, tulou le faafofoga a Samoa. Ua tuu le auga o aute. Le Tusi Paia e ese le taua e taitai ma faafolauina ai le galuega faafaifeau, le galuega faafailauga, le galuega faaapostolo, po o le a lava. Ae ua faatataiina lagona o le talavou, ia ua upuia ai le paia ma le mamalu, le maualuga o suafa matai o aiga, matai o Samoa. Aua ne i galo le atalii lenei. A, na tofia e le Atua le matai Samoa e puleaina ma vaaia, faafolauina le paia o aiga, le Ekalesia a le Atua, ma so o se mea. Le tofi lena e ese le taua. Ae mo oe le atalii, a, tuualaga i le Tusi Paia. Ioe. Aua e te tago i le afi. O le fautuaga faatamā ma o le fautuaga faapapalii, leaga ua tele faamatalaga ua agai i le failauga lenei Samoa. Oh ia, pau lava le mea o le momoli o le fautuaga. E manino lava le va tapuia, le va nonofo o le aufaigaluega totofi a le Atua paia i le aiga Sa Levi, tulou, o le a? Tusi Paia ma le Pulelaa. Ioe. Ae a loloke loa tua mai i le mea o lo o i ai le pule tua, ia, ma le loaloa o se ekalesia po o le atunuu foi, sole, e leai. Ioe. E mua i gau foliga. E te tigaina ai. Ioe. Afai o oe o se afa ma mea uli, po o se afa paepae, po o se a lava se ituaiga tagata, ae leaga o lea e talanoa faa-Samoa i luga o Apia Foliga. Tuu. Toe liliu si ou mafaufau oe le atalii i le taua o lou tufono ma lou tuualaga i le finagalo paia o le Atua. Liliu i ai. Ae aua e te lotea fua le maualuga o suafa matai o aiga, matai o le atunuu, matai o Samoa. Leaga o le matai Samoa ua faapaia ma faamanuiaina e le Atua o Sapaota. A ua e le lavā lauga i le Tusi Paia, alu e fai se feau aoga. Ioe. Fai se lafo toto i ai ni tiapula. Fai se isi mea aoga e te tautua ai ma tausi ai ou matua, tausi ai le aiga, tausi ai oe, ma ia e ola fiafia ai. Ae le o le tuualaga faafoliga i lou tufono ma lou tuualaga e faamuamua ai le mamalu o le Atua. O le fautuaga lena faatamapaua ae le pola. Ia, i sia foi atalii i Samoa. Ai le tauliga lua lenei tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polaga o Samoa. A, se na o mea manaia ma mea malie, o mea malolosi ma mea kukua. Ua matauina i la outou tapuaiga aemaise foi o la outou faafogafogaaga, o le taumulimuli ma le faalogologo A Papalii i le tama paua ae le pola. Ae o le tapuaiga lea. Le tapuaiga lea e ese. Ioe, e le o manofo toeaiina ma loomatutua. Talofa e i le latou tapuaiga. Ua manino tulaga na faalauiloa ai e Lealailepule Rimoni Aiafi Samoa. Le tuuina atu o se tagi faasaga i le Tulafono i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, aemaise foi o le Minisita Lagolago o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, aemaise foi o le Afioga ia Pulea. Ioe. I le mataupu lava, ua tapisa ai le ta atunuu. Ua manino foi le fala ua uma ona fofola e le Susuga i le Laauli a le Malietoa i le polokalame o le Soalepule Samoa i lena vaiaso na se i mavae atu nei. A a ia tautino ai tulaga e pei ona oo atu ai le taulealea ia Samuelu ia te ia ma faamatala mea uma. O i na mafua ai Samoa a na ia valaauina ai se tasi o leoleo sinia fai fusipaa, se i omai se i o latou sailiili le anofale o le mataupu. Le mataupu o lo o tuuaia ai le faipule o Faleata le 3 e le susuga ia Samuel. Le molimau ola lea. A i tulaga e pei ona i ai le sailiiliga ma le suesuega faalotoifale a le Matagaluega o Leoleo i le taeao liugalua lenei Samoa, ua manino ai ua le gata o le fai fusipau lea sa valaau i ai lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Susuga i le Lauli a le Malietoa sau se i faia le sailiiliga lenei, a o nisi foi o leoleo e toalua ua agai i ai le suesuega faalotoifale ona e faapea mai, sa le tatau ona outou agai e fai lea suesuega ma lea sailiiliga ae le i logoina le Komesina o le Matagaluega o Leoleo o le ta atunuu. Lea la ua agai i ai le sailiiliga ma le suesuega, ae tatou te le iloa po o le a tonu le mafuaaga, ae po o afea foi o le a maua i ai se tali manino o tulaga e pei ona i ai le sailiiliga le suesuega faalotoifale a le Matagaluega o Leoleo lea na oso faafuasei. Ioe. I le mataupu lava Samoa, i le molimau o Samuelu. I le maliufasia o le atalii ia Tuuau. Ae ua aliae mai ai i tua atu o le maliufasia o le atalii ia Tuuau i le soa ma soa, le taupulepule, le taupulepule Samoa e faaoo le maliu ma le oti i afioga i Minisita o le Kapeneta a le ta atunuu. Talofa e, ua le taeao liugalua lenei. Le molimau ola a le susuga ia Samuel Sua. Ua tautino i ai le afioga i le alii faipule o Faleata le 3, Lealailepule Rimoni Aiafi, o Samuelu o le molimau ola lea i le mataupu i le maliufasia o le atalii ia Tuuau. Ua tautino. Ai lena vaiaso Samoa i tulaga e pei ona aumai ai se finagalo o le afioga i le alii faipule o le o lo o tuuaia ma laumanuia si ona suafa i le taeao liugalua lenei i le mataupu lenei. Na ia taua ai le au tusitala i le ta atunuu tulaga i lona faapea mai Samoa. Ou te le i vaaia ia Samoa. Ou te le i mafuta foi i lenei tamaitiiti. Pau o le mea ua manino i le tulaga ua aumai e leoleo le ta atunuu, o le pagota. O le pagota le tagata ia Samoa. Na galogalo i le susuga i le alii faipule Samoa e tulaga i lona toe foi Faapea mai, Sa i ai se tagata na alu atu i lou fale e fesiligia lau taavale ma suesueina au i mataupu i le se le matautia o le mea. Ioe. Ua galo ia te au po ai lenei tagata. Ai le po anapo i tulaga e pei ona i ai le polokalame masani a le ulugalii lenei o lo o tapisa pea i totonu i Sini i Ausetalia ma le afioga i le alii faipule Samoa na tautino ai e Lealailepule Rimoni Aiafi o Samuelu Sua o le molimau ola lea i le mataupu. Wow! O i foi na ia faamatalaina ai i le ulugalii lava lelei Samoa e le faatonuga. Ma e leai lava se isi upu, o le faatonuga. Ina ua faapea mai le afioga i le alii faipule, a, ae ou te le i tuua Samoa mo Aotearoa, leaga o lea i inei i Niu Sila i le taeao liugulua le afioga i le alii faipule. Ioe. Na ou talanoa i leoleo, ia o e sue. O lona uiga o le faatonuga. Ia o e sue ma saili ia Samuelu, o ia o le molimau ola o le mataupu lenei. Tautia Samoa le mea ua tulai mai. Ioe. E fiu lava e ufiufi i tamaimoa. E foliga e ioio mai lava le amiotonu a le Atua. Ae o le faafesili lena. Na amata mai latou te tetee ma teena malosi. Na oo lava i molimau e pei ona taua e le Afioga i le Alii Faipule, aemaise lava le polokalame a le ulugalii lenei, na o latou tetee e le i ai Samuelu. E malie le mea. Ioe. O le po na tupu ai le faalavelave ma maliu fusia ai le atalii ia Tuuau, sa matou nofonofo lava ma Samuelu i fea ma gafea. Ae ua a le taeao liugalua lenei Samoa. Ua tautino. Limoni ai afi o Samuelu o le molimau ola i le mataupu. O lea la e silafia e le Afioga i le Alii Faipule le mea na tupu. Ae o le fesili lena, aisea ua ia faatonuina ai leoleo o le ta atunuu? Sole, oe matuai sue le tama lea. Sue le tama lenei e aumai. O ai e faalogo i ai leoleo o Samoa? A o ai lea ua tulai e la te faatonuina leoleo o Samoa? O fea o i ai le Minisita o Leoleo o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei? Ae aisea le faipule o Faleata le 3 ua ia faatonu ai leoleo? Oi, sue mai Samuele. Aumai i luma. Aisea? E i ai se mea malie o lo o tupu. Le a la le manofo lea Samoa i le tapuaiga a Pulotu. Upu tautino. Ona ua manino le taeao liugalua lenei Samoa i le Matagaluega o Leoleo. O le ala o lea foliga e pule atu i tua si a tatou amio. E le sese ai tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polaga a e matautia le mafia Samoa lea i totonu o le ta atunuu Samoa. Le aafiaga lea o leoleo o le ta atunuu i le mafia lea. Le faatonuga lea. Aisea ua le mafai e leoleo o le ta atunuu pe afai ua tautino le Alelepule Rimoni Aiafi Samoa o Samuelu o le molimau ola? Aisea la leoleo o le ta atunuu ua tuufau ai le Alelepule Rimoni e malaga i lea mea ma lea mea e pei ona auai i ai foi le afioga i le alii faipule i totonu o Aotearoa, ae ua le taofia loa ma molia. Leaga lea ua tautino le molimau. O a nisi molimau e toe sailiili ma toe suesue ma toe fesiligia e le Matagaluega o Leoleo? Ua tautino Samuelu. Sua. O Land Cruiser, lanu siliva, Lealailepule Rimoni. O le tea o le lua i le vaveao na soa ai Ituau. Le tu le taavale, ae alu pea i le isi itu o Vaitele. Toalua i laua sa i totonu o lau taavale. O a nisi mea? Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Amata le mataupu na tetee tagata, tetee foi le afioga i le alii faipule, tetee i latou uma e lagolagoina lea foi itu o le pele ma le mau a le afioga i le alii faipule o lo o tuuaia i le taeao liugalua lenei. E leai se Land Cruiser a le Lealailepule Rimoni. O le a le mea na tupu? Tetee le fetalaiga ia Molioo le isi ulupoo. Ioe. Ae na iu lava ina ia tautino foi. E sao. E i ai le Land Cruiser a le Lealailepule Rimoni. Ae le lanu siliva e lanu, e lanu blue. Ua le taeao liugalua lenei Samoa e. Lele ua tautino le faipule o lo o tuuaia i le taeao liugalua lenei i le mataupu. O Samuelu, le pagota e pei ona latou tuualaga ma tufono ai. O Samuelu o le molimau ola o le mataupu lenei, leoleo o e saili ma sue mai le tama. Samoa i le amataga o le mataupu lenei, e le o toe po malē. Taunuu le mataupu i lima o le Sui Komesina lea ua see tuagalu, Mona Lisa le taeao liugalua lenei. Ielemia Sua. Tupai. O leoleo fai fusipau. Ioe. Lea ua le iloa po o fea o i ai faamaumauga e mafai ona e oo lava i le telefoni a le susuga ia Samuel na tapue ai ata o mea uma Samoa. Tatou te le iloa po o fea o tanumai ai, ia po ua susunu foi nei mea. Lea ua molimau le faipule o lo o laumanuia lona suafa. Fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi Samoa. O Samuelu Sua o le molimau ola i le mataupu i le hit and run. Le maliu fasia o Tuau. Ae aua ne i galo Samoa i le mataupu. E matautia tua o le, o le mataupu, o le maliu fasia o Tuau. O lona matautia, ua i ai ma le taupulepule e faaoo le oti i Minisita o le Kapeneta o le tatou. O le matautia lea o le mataupu. A la le manofo lea o le tapuaiga e tuumumusu i le auauna faatauvaa, Papalii i le tama paua ae le polago. Tufono pea. Ioe. Aua le solomuli. Tatalago ma talogo. Faapaolali. Alaga, pese. Ia logo i tuluiga e fa o le lalolagi, ae momoli le feau i le Tulafono. Momoli i ai le feau i le aufaitulafono. Alofagia, tagofia, ma ua tatau Samoa e ona i ai se faamasinoga o le mataupu lenei. Ioe. E ese le alofa o le afioga o le alii faipule Samoa e ma lau tapuai faafogafoga i le susuga ia Samuel. Lea ua ia tautino, se ou te alofa i le tamaitiiti. Talofa e. Ioe, o upu a Iuta le faalata. Talofa e i le matau, leaga o le matau lena faatamapaua ae le polago. Tatou te le o iloa foi po o a mea i tua atu o le faatonuga na tuu i leoleo, o e matua sue Samuelu. Ae ua manino Samoa e tulaga i le amataga o le mataupu. Na oo ai Samuelu i le ofisa o leoleo. Ae faatonu e Monalisa, toe faatonu e Ielemia Sua le taai, le fai fusipaa. Ioe. Sali, sau e alu e, e vaai pe sao le taavale lena lea na lavea ai tua. Alu i ai. Na sau mautinoa le molimau i le maota o le alii faipule i Vaitele. Lea e mafua ai ona tuualaga Samuelu Samoae i le taeao liugalua, le aso lea na tuuina atu ai e le faipule le tupe i lona lima. Le aso lava foi lea Samoae na talosaga ai le alii faipule i le molimau. Aua le pisa. Alu ma le tupe lena e faaaoga. E i ai se isi mea sau? Tautala i ai Samuele. Na teena na mea uma i le uluai molimau a Samuele. Ae ina ua toa le loto o Samuelu ma fagufagu pea i le agaga o le Atua, i le mataupu leaga ua tatau Samoa ona faia i ai se faamasinoga i taeao liugalua lenei. Lea la na koukou faafofoga, tatou matamata lelei. E oo ia Papalii e faavalu, faasefulu. Ioe. Na matou matamata ma le tapuaiga lea i le molimau lona lua a Samuelu, lea la na tali mai ai le afioga i le alii faipule ma faailoa lona agalelei ma lona alofa ia Samuelu. Lea foi ua ia taumafai e momoli le faatonuga i leoleo, Oe sue mai le tama ou te alofa i ai. Pefei le alofa i nā tetele. Tatou te le o iloa tua patatua o mea faapenei, ae o lo o tatou talia pea le Tulafono ma lona malosiaga. Ae o le upu tautino a le ta polokalame Samoa, e tufono ma tuualaga pea seia tau lau o le faamoemoe, ona manino lea o le mata o le vai i lau tapuaiga Samoa. Ae i le polokalame lava lea i le po anapo a le alii faipule o Faleata le 3 ma le ulugalii sini i Ausetalia Samoa, na tautino ai le afioga ia Lealailepule Rimoni Aiafi i lona teena o tulaga e pei ona tuu atu i ai se manaoga o le au faasalalau toa o le galuega i totonu o Aotearoa aemaise foi o se tasi o leitio faasalalau i Ausetalia, le afioga ia Pulotu Kagata. E ia teena e le fia talanoa i ai. Ua manino foi tulaga e pei ona taua ai e le afioga i le alii faipule, leai o lea ua tuu atu i le Tulafono lana mataupu ua agai lava i ualesi faasalalau, ia, ma toa o le galuega. O le fesili a Papalii i le tama paua ae le Polani. Ua faaeaina e le polokalame a le ulugalii lenei le suafa Hero i le tumuai o le ulupoo lenei. Ia, Lealailepule Rimoni Aiafi, mai o latou tuualaga pea o ia o le hero, o le failautusi o le Herald. Manaia ia. Ae o le lui e Papalii i le tama paua ae le Polago. Afai o lau afioga i le alii faipule o oe o le hero, aisea e te le aumai ai le isi itu o le tupe? Talia le faatalaula, talia le manaoga, talia le manao ua tuuina atu i luma o lau afioga. Le fetalaiga ia Asiata ma le Tautaiae ma le TV ma le Blue TV. Tuu se avanoa e te talanoa ai i le afioga ia Savea ma le Tanoaava. Avane se avanoa e te talatalanoa ai, ioe, i le talanoa malo ma le faigata o fesili a le afioga ia Pulotu Kanata, ia, ma lana ia foi ualesi faasalalau. O i e iloa ai o oe o le toa i le tapuaiga a Samoa. Upu tautino. O lo o e teena tulaga o le molimau o Samuelu o lo o tusi ai lona lima i ou fofoga ma ou mata. O oe e toatasi. Ua le gata i le faapea mai o Samuelu, o le la le pule Rimoni Aiafi, le faipule o Faleata le 3, tulou, na oti ai Tuuau. Le a le pule Rimoni Aiafi, o le faipule o Faleata le 3, na ia aumaia le fana ia te au ma ia aumaia le taupulepulega. Ou te alu e fasioti le lauli a le Malietoa. E fasioti le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai o Minisita o le Kapeneta o Samoa. Le taua lea o polokalame a nei foi toa o le galuega. O avanoa faaauro ua togi atu i lau Afioga i le alii faipule. Leaga o le upu tautino, e 0.8% tagata o lo o faalogologo i le polokalame a le ulugalii lea i Sini i Ausetalia i le tau faaleaga. Upu tautino, na o le tau faaleaga lava le mea la e fai. E talanoa polokalame a nei tamalii ma toa o le galuega faatusitala ma le faasalalau Samoa ai. Lea ua tuu atu le lui i lau Afioga, sau tatou talatalanoa. Aumai la oe foi itu, mai la oe foi mau, se i fia faafofoga i ai Samoa potopoto. 70 i le 80 agai i le 90% o tagata e taumulimuli i ai ma faalogologo i ai. Upu tautino lena. O i e iloa ai lau Afioga i le alii faipule, o oe o le toa. O oe o le faipule toa o Faleata le 3. O i foi e manino ai le agai atu i le 100% o le tapuaiga faafofoga a Samoa. E ese le mogi o le tama lea o Limoni. E sao lava si alii faipule. Fai le manaia ia o le taaloga. Leaga e faapena aga o le mea. E lua itu o le tupe. O le tumuai ma le siusiu. A lea e foliga mai ua e teena. O le fesili, aisea? Ua manino tapuaiga a Samoa, tulaga e pei ona faalauiloa ai lou agai i le Tulafono e agai atu i polokalame no latou faalauiloaina le manaoga. Ia manino lava le mea lea Samoa ai. O le uluai taimi na sau ai Samuelu i luga o le polokalame a le Blue TV aemaise le Tautoiae ma Asiata, o le manaoga o le molimau. Na valaau ma vili mai e fia talanoa leaga e mamafatu mea o lo o tauave e le molimau lenei. Leaga ua faga o le 2 tausaga, leai ma se mea na faia e le Matagaluega o Leoleo. Leaga lia. Le gata i ina, o isi ualesi faasalalau i luga o api o foliga. Ua oo i ai le molimau. Lou taeao lenei. O le taeao lenei o lau Afioga i le alii faipule manu ua maua avanoa tatou te faatasi ai i totonu o Aotearoa i Niu Sila nei. Ia, o avanoa faaauau e ioe Papalii i le tamapaua ae le polago. O le a e taliaina. Ae se i faafofoga Samoa potopoto i lena foi itu o le pele, ia aemaise o se finagalo faaalia o lau Afioga i le alii faipule o Faleata le 3 i le mataupu ua tuuaia ai lau Afioga ma ua tapisa ai, ua tapisa ai le tapuaiga a Samoa potopoto. Samoa e le atunuu pele. Fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le taeao liugalua lenei. Ua tautino o Limogi. O le susuga ia Sam, o le molimau ola lea i le maliu fasia po o le oti o Tuuau. Leoleo, o e sue mai le molimau ola le susuga ia Samuelu Sua. Le faatonuga lena a le alii faipule ae le i tuua Samoa, ae malaga mai i le faaiuga o lena vaiaso Samoa, nei totonu o Aotearoa. Le auga lena o aute. Le autū lena o mafaufauga faatamapaua ae le polago na tuumumusu mai ai le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua talofa i o latou agaga tuufeula mai i tapuaiga a Pulotu Papalii e e valaau talanoa momoli le mau. Lea ua i ai le ta feiloaiga i lenei taeao liugalua Samoa ai. Faafetai, faafetai tele Samoa le atunuu pele i lo outou taliaina pea o le leo faatauvaa o Papalii i totonu o outou maota ma outou laoa. Faafetai, faafetai tele. I ai le manuia o le Atua o sapota, ia, i lau tapuaiga oe le atunuu pele, mai lava i mauga tetele, ke oo lava i se pito itiiti o le au tinefu. Tapuaiga i fanua, faamanuia le Atua. Amuia outou gae fai lo outou aso malolo. Ioe, le aso sa paepae o le fanau le aso ananafi, sorry. Ia, ae toe alu ma le tou aso malolo, se ua atili ai lo outou esi mai. Ioe, lo outou valaau mai i le tautua apaapa ma le aitaumalele a le Samoa alolofa mai. Ioe, se kālā e faatau ai le suka, le cash power, e ese le ula o tatou tagata. Soia ia. Ioe, faaaoga le aso malolo, sunui ai le tiapula, se taamu, se pupufi, se manioka po o le a lava, e faamanatu ai lenei aso malolo e faasino i alo ma fanau o Samoa. E lou au aiga i tafa e fia o le kelope, faafetai, faafetai tele. Tulaga lava e pei ona i ai ta polokalame e faifai pea ma lena lua masina seia oo mai i le taeao liugalua lenei Samoa. Ah, what a beautiful. Outou aao. Outou lagona faaalia. A lea. Le tatou galuega fai faatasi lea. O outou finagalo molitai mai, o le upu tautino, a lea ua outou faafofoga. I le tuufaatasiga ma le aoaotelega aemaise o le tuumumusu o le tapuaiga lea, lea e tuufono ai ma tuualaga papalii le tamapaua ai le polago. Faafetai, faafetai tele i le gagana faaaogaina. Pe au fai atu, te piki e kasi lava lua. Ia, i latou o lo o lauvale ma fesiligia pea le tamapaua ai le polago. Ioe. Tainoino e. Tulou le faafofoga a Samoa. O le mea e siliga leaga i nei tagata o le muga mai faapenei. Palia o le taimi au ke vai ake oe ko ulu au nifo. Ioe. O tagata nei. O le taimi a mau ke fekauina na ou pupula atu lava o le atoa. O le mea matautia lena. Le lago mate lea. Ae le fia faafofoga ma e faalogologo ma e fia vaai i mata o Papalii. Sale, se o le tuualalo, fai sau mea aoga. Ioe, fai sau mea aoga. Ae fia talanoa, faasaga i lou toalua. Ioe, fai le manaia. Fai lava le i ai i ou mafaufauga. Ae le o lou faalogologo pea fua i motugaafa faatamapaua ai le pola. Ia pau la lea o le mea moni. Ua iloa ai si ou vaavaa, iloa ai lou vaivai, lou faavalevalea, tulou le faafofoga a Samoa, i lou lauvale mai i le tamapaua ai le polago. Ou te faamanuia ia te outou nei. Ae o lau tatalo le Atua e o Sapaota, ia i ai lou manuia i lou au aiga i tafa e fia o le kelope, i lo latou lagolagoina o le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Subscribe Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Faafetai. Avea oe ma members i le ta polokalame Samoa e ala mai ai lau fesoasoani i le auauna faatauvaa. Ta feiloai i se isi taeao muamua mai. Ae mai le taimi nei, mana le faafogafogaaga, mana le tapuaiga Samoa e Papalii lenei fio i vaa taula mo le lua. Tamapaua ae le polago. Soifua, manuia oe Samoa.